Ceart ma-thà. Thèid sinn air adhart agus faighnichidh mi dhut a-nis mu na làithean agad anns an àrd-sgoil, an dà chuid, anns an Rubha airson dà bhliadhna, 's an uair sin chaidh thu dhan an Nicolson. Ciamar a fhuair thu sin? Och, uill, tha mise a' faicinn bliadhnaichean na h-àrd-sgoil duilich ann an iomadach dòigh, agus tha thu a' feuchainn ri obrachadh a-mach, 's e, cò thu agus càit a bheil thu agus gu h-àraid, 's e, dol, tha thu a' coinneachadh, 's e, ri daoine ùra, agus, 's e, feumaidh, 's e, chòrd an sgoil rium, chòrd e rium a bhith ag ionnsachadh. Chòrd na clasaichean rium. Bha pàirt de rudan nach robh cho math, 's e, aig an àm sin, son, tha mi a' smaoineachadh, anns na ceithir bliadhnaichean a bha mi ann an sgoil aig Nicoll, fhuair mi aon teirm de PE. 'S e private study bha na clasaichean anns an robh mise a' faighinn an àite PE. Agus, 's e, bha mi air a bhith gu math spòrsail ann an Sgoil Phabail, bha mi a' cluich, chan eil mi ag ràdh gun robh mi math air, ach bha mi a' cluich, 's e, netball, bha mi, nì a bha air badminton, bha mi, 's e, dèanamh na, 's e, ruith agus, 's e, cross country, 's rudan mar sin. 'S e, bha mi gu math dèanamh tòrr spòrs agus cha d' fhuair mi càil ann an sgoil aig Nick. Agus is, Tha sin rudeigin neònach. Bha, agus cha b' ann mar sin a bha e san a h-uile clas eile ge-tà. Cha b' ann, cha b' ann, bha feadhainn eile, bha feadhainn dà uiread de PE agus bha, agus cuideachd, 's e, agus an aon teirm a fhuair sinn, 's e, sinn suas gu àm na Nollaig agus 's e dìreach Scottish Country Dancing a bha sinn. Agus bha mi rudeigin diùid airson a bhith, ged a bha rudan a' dol às dèidh na sgoile, bha mi rudeigin diùid airson a bhith a' feuchainn, 's e, gabhail pàirt anns na clubaichean a bha sin, agus 's e sin bha mi a' faireachdainn gun do chaill mi a-mach beagan air an taobh sin dheth. Ach, agus cuideachd a thaobh rudan, mòdan agus eile, cha do chuir mi m' ainm a-steach son càil dhen a sin, bha mi, ar ndòigh, chaill mi beagan misneachd ann a bhith a' dèanamh. Tha mi a' smaoineachadh, bha mi rudeigin, tha, 's dòcha duilich a chreidsinn a-nis, ach nuair a bha mi na b' òige 's nam dheugaire, bha mi rudeigin, bha mi rudeigin, bha feagal orm a bhith a' dol am measg far nach aithnichinn daoine, agus bha mi gu math sàmhach. Bha, agus bha mi gu math sàmhach, is bha mi a' feitheamh ri daoine fhèin a bhruidhinn rium san àite a bhith gam chur fhìn air adhart, agus bha, is e sin, 's e, cuid de na cothroman mar sin, 's e mi fhìn bu choireach, chan e nach robh na cothroman ann, ach cha do ghabh mi iad. Ceart gu leòr. Dè na cuspairean bu mhotha a chòrd riut nuair a bha thu san àrd-sgoil? Uill, a-rithist, 's e science. Bha mi, 's e chemistry gu h-àraid. Bha mise, gus an d' fhuair mi toraidhean na Highers. Bha dùil agamsa gur e pharmacy a bha mi a' dèanamh. Ach, 's e, chòrd Fraingis agus Beurla agus Gàidhlig rium glè mhath, ach chan ann sin a bha mi a' faicinn, 's e, bha ùidh mhòr agam ann an science agus chaidh rudan, chaidh cùisean rud beag ceàrr dhomh air a' chòigeamh bliadhna agus cha robh, agus an uair sin nuair a fhuair mi, mar a thuirt mi, toraidhean na deuchainnean, fhuair mi tro na deuchainnean science, ach cha do rinn mi cho math 's a rinn mi a thaobh cànan, agus an uair sin gur dòcha gur ann an taobh sin a bu chòir dhomh a dhol. Ach bha ùidh mhòr agam ann an chemistry gu h-àraid. Ach ceart gu leòr. Ciamar a tha inntinneach, cha robh fhios agam air sin, Anna. Agus an do rinn thu biology is physics cuideachd, ma-thà? Rinn mi physics cuideachd agus rinn mi biology air an t-siathamh bliadhna mar crash Higher, ach cha d' fhuair mi ach compensatory O grade. Cha do rinn mi cus obair air a shon. Bha mi ag ràdh, Sin mar a bha an t-siathamh bliadhna co-dhiù anns an Àrd-sgoil MhicNeacail. Aye, sin an rud a bha mi air Fraingis agus Beurla a dhèanamh anns a' chòigeamh bliadhna is rinn mi Gàidhlig air an t-siathamh bliadhna agus 's e sin an aon fhear far an do rinn mi obair cheart air an t-siathamh bliadhna, is bha fhios agam gum faighinn mo mhì-thoileadh mura faighinn an aon chomharra anns a' Ghàidhlig 's a fhuair mi ann am Fraingis agus ann am Beurla. Ceart gu leòr. Aha. So ach bha ùidh agad ann an cànanan nuair a bha thu òg cuideachd, rinn thu Fraingis, mar, dè thug ort Fraingis a thaghadh? Well, 's e, bha sinn a' dèanamh Fraingis ann an Sgoil Phabail co-dhiù, còmhla ri, 's e Nan Ness NicLeòid a bha gar teagasg agus bha i fìor mhath. Tha mi a' creids anns an latha sin gun canadh feadhainn gun robh, cha robh iad a' leantainn na fasanan ùra a' teagasg ach bha i aig an coimhead air ais, bha i a' dèanamh rudan gu math adhartach còmhla rinn, tha cuimhne agam, tha mi a' smaoineachadh gur ann gach feasgar Diciadain bhiodh dictation againn. Agus bhiodh i a' leughadh rud pìos a-mach agus bha againn ri sgrìobhadh sìos, agus bha thu a' fàs cleachdte ri bhith ag èisteachd ris a' chànan agus feuchainn. Agus leis an, nuair a chaidh mi a Sgoil MhicNeacail, chùm mi orm le Fraingis agus Gàidhlig, agus feumaidh mi a bhith, ged nach robh mi a' smaoineachadh gur e sin an slighe a bha mi a' dol a ghabhail. Bha ùidh agam ann an cànan, ann a bhith ag ionnsachadh chànan agus ann an litreachas agus cha mhòr gun fhiosta dhomh fhìn. Well, dha-rìribh, dha-rìribh litreachas, tha thu nad bhàrd, agus thig sinn chun sin, thig sinn chun sin fhathast, ach, so, an do chòrd an àrd-sgoil riut ann an Steòrnabhagh, an do chòrd am baile riut? Chòrd, agus cuideachd a-rithist, gu h-àraid a' chòigeamh 's an t-siathamh bliadhna nuair a thàinig clann às na h-Uibhistean agus às na Hearadh suas a Steòrnabhagh cuideachd aig an àm sin, cha robh Sgoil Bhàgh a' Chaisteil a' dol seachad air a' cheathramh bliadhna, tha mi a' smaoineachadh, agus bha Sir E. Scott cuideachd, agus bha Sgoil Bhaile a' Mhanaich, bha, agus nì Sgoil Pheabail, bha, càit an robh an sgoil ann an Uibhist a Tuath, Solais? Sgoil Sholais? Chan eil cuimhne agam. Ach cha robh gin de na sgoiltean eile ach Sgoil MhicNeacail a' dèanamh a' chòigeamh 's an t-siathamh bliadhna. Bha aig a' chlann a thighinn suas a Steòrnabhagh. So chan eil rian nach robh sin duilich dhaibhsan. Ach aig an aon àm, thug e seòrsa de ath-bheothachadh, spionnadh, is dòcha, air na clasaichean agus bha thu a' faighinn, is dòcha, daoine ùra, beachdan ùra agus bha feadhainn ann a bha, is dòcha, gu math beothail agus bha sinn a' dèanamh tòrr, well, tha cuimhne agam air a' bhliadhna mu dheireadh agam san sgoil. Agus a-rithist, bha an luchd-teagaisg, bha iad ag èisteachd ri beachdan bho na sgoilearan, bha, son, ann an uair sin, bha mi ann an 84, sin bliadhna Live Aid. Aye. Agus feumaidh mi ràdh, mas do bheachdaich Bob Geldof air rudeigin a dhèanamh, bha sinn air tòiseachadh air rud a dhèanamh ann an Sgoil MhicNeacail. Bha tè de na caraidean agam, chaidh gu ceannard na sgoile a dh'fhaighneachd am faodadh sinne, agus 's e dìreach, fhios agad, sale of work mòr a dhèanamh airson airgead a thogail, agus fhuair sinn cead, agus chaidh, fhios agad, agus chaidh, bha sia bliadhna air fad ag obrachadh son, fhios agad, stuthan a chruinneachadh agus, fhios agad, thog sinn trollaich mhath de dh'airgead, tha mi, chan eil cuimhne agam dè bh' ann a-nis, chan eil mo chuimhne cho math sin. Ach 's e suim mòr de dh'airgead a bh' ann. Agus a-rithist, aig deireadh na bliadhna, chuir sinn concert air dòigh, review, agus a-rithist rud a chuir na h-oileanaich, na sgoilearan iad fhèin ri chèile, bha sgeidsichean, bha òrain ann, bha, agus feadhainn ann a bha sinn fhìn air a sgrìobhadh, feadhainn ann, bha magadh air an luchd-teagaisg, air an luchd-teagaisg 's a h-uile càil. Ach fhuair sinn cead sin a dhèanamh, bidh cuimhne agad fhèin ann an Sgoil MhicNeacail a h-uile bliadhna bha comic opera ga chur air dòigh le Bob Scott agus a-rithist bha ealain agus bha an fheadhainn a bha a' dèanamh Home Ec a' dèanamh an aodaich air a shon agus bha na clasaichean ciùil agus bha a h-uile duine an sàs ann an rud mòr a bha seo. Agus a-rithist, fhios agad, bha rudan ann a bharrachd air na bha thu a' dèanamh anns a' chlas. Bha cothroman ann a bha fìor, fìor mhath agus mar a thuirt mi, bha iad deònach leigeil leis na sgoilearan rud fheuchainn agus rud a dhèanamh agus tha mi a' smaoineachadh gur e rud math a bha sin airson a bhith gad mhisneachadh mus tèid thu a-mach dhan an t-saoghal mhòr cuideachd, fhios agad, gun robh, 's e sin, fhios agad, bha, fhios agad, aye, feumaidh mi ràdh, anns an fharsaingeachd, chòrd. Chòrd. Aha, aye. So, bha na tidsearan a' toirt misneachd dhaibh rud a dhèanamh, agus bha làn fhios aig na tidsearan sgoinneil gun robh sibh gu bhith magadh orra. Ach aye, aye, well, fhios aca sin, bha iad deònach ar brosnachadh. Aye, 's e sin e, 's e sin e. So, an uair sin, Anna, roghnaich thu a dhol dhan oilthigh. Agus tha mi cinnteach gun robh farsaingeachd de chuspairean ann a dh'fhaodadh tu a bhith air a dhèanamh, ach dè an cuspair a thagh thu agus càit an deach thu? Uill, chaidh mi a Ghlaschu. Pàirt dhen an adhbhar sin, gun robh, bha mo bhràthair ann an Obar Dheathain, 's sin, cha robh mi, bha mi a' seachnadh Obar Dheathain. Ach son a chaidh mise dhan an oilthigh, bha, an toiseach, bha mi a' dol a dhèanamh Beurla agus Fraingis. Agus bha agam, an system a bh' aca an uair sin, dh'fheumadh tu trì cuspairean a dhèanamh air a' chiad bhliadhna. Fhios agad, cha robh e gu diofar dè an cuspair air pàipear a bha gu bhith a' dèanamh, gum feumadh tu trì a dhèanamh air a' chiad bhliadhna. Agus gu fortanach, dh'èist mi ri comhairle mo mhàthar. Agus dìreach thuirt i rium, uill, tha an ath chuspair a tha seo, tha thu a' dèanamh, tha thu airson gum bi thu gan dèanamh cho math, 's airson rud 's dòcha gum bi e na bu chiallaiche cuspair eile air a bheil thu rud beag eòlach mar-thà a thaghadh mar treas cuspair agus leis a sin nach eil thu a' caitheamh do thìde a' feuchainn ri rudeigin gu tur ùr ionnsachadh fhad 's a tha thu a' dèanamh na cuspairean a chaidh thu a dhèanamh. Agus 's e thachair an uair sin gun do chòrd taobh na Gàidhlig rium cho mòr gun do leig mi seachad a' Bheurla anns an dàrna bliadhna. Rinn mi, anns an dàrna bliadhna, an uair sin 's e Fraingis agus Gàidhlig, agus rinn mi ìre a' chiad bhliadhna de litreachas na h-Albann. Agus an uair sin, bhon a bha mi gu bhith a' dèanamh Fraingis aig ìre urraim, bha bliadhna agam anns an Fhraing, anns a' Bhreatainn Bhig, agus an uair sin, 'S e Fraingis agus Gàidhlig a rinn mi aig a' cheann thall. Agus cò na tidsearan Gàidhlig a bh' agad nuair a bha thu anns an oilthigh, ma-thà? Uill, nuair a bha mi ann anns a' chiad bhliadhna bha Richard Cox ann son bliadhna, agus bha fear Iain Quick cuideachd, ach thairis air na ceithir bliadhnaichean 's e Coinneach Dòmhnallach agus James Grazier agus Ruairidh MacThòmais bu mhotha a bha a' dèanamh an teagaisg. Sin agad, tha gu bheil deich teagaisg bhuamsa. Fhuair, fhuair. Feumaidh mi ràdh gun d' fhuair, bha iad, agus a-rithist, is iad, bha iad, is iad fìor eòlaichean air na cuspairean aca fhèin, ach cuideachd taiceil dha na h-oileanaich. Agus chuir thu seachad bliadhna anns an Fhraing, 's tu a' dèanamh Fraingis cuideachd. Anns a' Bhreatainn Bhig, thuirt thu. Sa Bhreatainn Bhig, yeah. Dè mar a dheach thu agus ciamar a chòrd a' bhliadhna sin riut? Uill, 's ann, 's e baile beag, Pontivy, ann an teas-meadhan na Breatainne Bige, agus ann an dòigh, 's e briseadh-dùil a bh' ann. Son, dh'iarr mi a dhol dhan a' Bhreatainn Bhig air sgàth 's gun robh mi airson rud beag Breton ionnsachadh. Agus bha mi air sin a chur air a' fhoirm, gur e sin a bha mi. Agus chuir iad mi gu baile, tha coltach gur e eachdraidh Phontivy ann an àm Napoleon, gun do roghnaich esan gur e sin a' phrìomh bhaile a bha gu bhith air a' Bhreatainn Bhig, agus 's e luchd Paris a thug e a-steach airson a bhith a' riaghladh chùisean, agus leis a sin, ged a tha e ann an teas-meadhan na sgìre, chan e baile Bretonnant a chanadh iad ris, cha robh a' chànan cho làidir sin anns a' bhaile. Chluinneadh tu a' chànan air an Satharn nuair a bhiodh margaidh ann anns a' bhaile, agus bhiodh daoine a' tighinn a-steach bhon an tuath. Agus bha duine na dhèidh, bha tè dhen a bha ag obair anns an sgoil agus 's e a' chiad chànan a bh' aice-se. Ach aig an àm sin, 's e, fhuair mi a-rithist, bha Ruairidh MacThòmais air fiosrachadh a thoirt dhomh, caraid dhàsan a bha ag obair ann an Oilthigh Rennes. Son fios fhaighinn mu dheidhinn, 's e, cùrsa, chan e air-loidhne, tha mi ag ràdh air-loidhne, ach bha a leithid de rud ann, bha teipichean ann agus bha leabhar ann, agus bha eacarsaichean agam ri bhith a' dèanamh agus gan cur tron a' phost gach seachdain agus an uair sin gheibhinn a cheartachadh air ais tron a' phost seachdain às dèidh sin. So dìreach, is e, cha do rinn mi mòran adhartais ach dìreach abairt no dhà a tha air steigeadh nam chuimhne. Tha na leabhraichean 's an stuth teagaisg agam fhathast ach cha do rinn mi na bha sin a dh'adhartais. Agus cuideachd am baile fhèin, cha robh mòran ri dhèanamh anns a' bhaile. Bhiodh taigh-deilbh, ach son turas anns a' mhìos, bhiodh dealbh ri fhaicinn ann agus bha ionad spòrs ann ceart gu leòr cuideachd. Ach ann an dòigh, bha sin na b' fheàrr dhòmhsa a thaobh ionnsachadh na bhith ann an aon de na bailtean mòra. Son 's e a thachair, na h-oileanaich a chaidh dha na bailtean mòra, bha iad dìreach a' fuireach còmhla ri chèile agus a' dol a-mach mar bhuidheann agus a' bruidhinn Beurla ri chèile fad an t-siubhail. Bhon a bha mise ann am baile beag mar sin agus bha aon tè à Èirinn còmhla rium anns a' bhaile, b' fheudar dhuinn a bhith a' bruidhinn Fraingis. Cha bhiodh sinn air, cha b' urrainn dhuinn a bhith air càil a dhèanamh mura biodh sinn a' dèanamh oidhirp cànan a bhruidhinn. Agus mar sin, bha e air leth feumail dhòmhsa a thaobh comas an cànain agam. Son air èiginn, chaidh mo leigeil a-steach gu bliadhna urraim ann am Fraingis. Bha mi dìreach air an iomall agus tha mi a' smaoineachadh mura b' e 's gur e Ìleach aon de na h-àrd-ollamhan a ghabh truas ri eileanach eile, chan eil fhios agam am biodh iad air mo leigeil troimhe, ach nuair a chaill mi, 6, bha an tuigse agam, is na comas agam, bha iad air tighinn air adhart gu mòr, mòr. Ach 's e rud a b' iongantaiche nuair a bha mi ann am Pontivy, agus chan eil fhios agam chun an là an-diugh agus tha mi cinnteach nach bi fios agam a-chaoidh, an e cuideigin ann an oifis am badeigin a bha a' riaghladh na cùisean cò bha a' dol càit. Ach an sgoil às an robh mise a' teagasg, bha tè ann a bha a' teagasg, agus bha an duine aice a' teagasg anns an sgoil às an robh Blàthnaid, an tè à Èirinn a bha còmhla rium. Agus bha mac dhaibhsan mar assistant français ann an sgoil aig Nico. Bha, leis sin, bha sinn ann an sgoil aig Nico am bliadhna a bha mise ann am Pontivy. Ò, èist. Agus mar a thuirt mi, chan eil fhios agam chun an là an-diugh, an e cuideigin a rinn sin air an gnothach. Ach agus bha pàrantan, ò, bha iad mar an òr, bha iad cho math san uair a bha mi thall, agus bha mo phàrantan fhìn, is iad, chaidh iad a lorg am fear a bha seo, agus thug iad sìos gu biadh iad turas no dhà, agus ach 's e, bha e neònach, chuir esan eòlas air an teaghlach agamsa, chuir mise eòlas air an teaghlach aigesan, bha bliadhna co-dhiù às dèidh sin, mus do choinnich sinn càch a chèile. Is càit an do choinnich sibh? Bha sinn a-rithist, thill e a Leòdhas airson sealltainn air caraidean a rinn e sa bhliadhna agus an turas-sa nuair a thàinig e sìos a shealltainn air mo phàrantan, bha mise aig an taigh cuideachd. Ah, glè mhath. Ach aye, bha e gu math neònach, mar sin, is e. Aye, cinnteach, ach gu math feumail aig an aon àm. Aye, agus ach nuair a smaoinicheas tu na ceudan de dh'oileanaich a bha a' dol a-null 's a-nall, Agus, so, 's ann a' teagasg Beurla a bha thu airson bliadhna thall. Cha robh thu mar gum biodh a' frithealadh oilthigh sam bith? Cha robh, cha robh, bha mi ann an sgoil, ach a-rithist, rud a bha neònach an sin gun robh, 's e Beurla a' BBC a bh' aig an luchd-teagaisg. Agus chaidh a chunntadh an-dràsta, 's e gur e pàirt dhen adhbhar a bha sinn a' dol a-null airson ionnsachadh dhan a' chlann, nach b' e Beurla a' BBC a bh' aig a h-uile duine. Ach tha mi a' smaoineachadh, bha, tha cuimhne agam fhathast, bha balach beag a' leughadh rud a-mach, agus bha, 's e rud ann an the farmer, he lives on the farm. Agus bha an tidsear, "Oh, no, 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 it's farm, farm. Listen to Anne." Agus thuirt mise, "Farm." So bha mise, agus an t-sùil aice orm, so bha mi, well. So, mar sin a bha e sna làithean sin, ge-tà. Aye. Rinn mi fhìn teagasg Beurla thall thairis. Agus cuimhne agad air na teipichean a bhiodh aca, na cassettes. Lingua 4. Agus bhiodh tu ag ràdh riutha, ceart ma-thà, èist a-rithist seo, agus RP a bh' ann. So an uair sin, nan canainn-sa an aon rud, bha e gu tur eadar-dhealaichte, agus bhiodh a' chlann rudeigin tro chèile mun a' chùis, so, mar a thuirt thu. Aye. Ach aye, bha. Ach, is e, na daoine ris na choinnich mi thall an sin, bha iad cho snog, agus bha, ach, mar a thuirt mi, bha e duilich an toiseach, ach a thaobh an adhbhar a chaidh mi ann airson piseach a thoirt air na sgilean Fraingis agam. Agus 's e sin aon dha na rudan cuideachd, leis nach robh na bha sin ri dhèanamh, bha leabharlann anns a' bhaile. Cha robh mòran leabhraichean Beurla aca, ach rinn mi tòrr leughadh agus a-rithist rudan a b' urrainn dhomh chleachdadh às dèidh làimh, anns a' cheum agam. Leugh mi na còig leabhraichean de Les Misérables ann am Fraingis. Ò, sin thu fhèin. Ach 's e, tha, is e, mar a thuirt mi, bha e duilich an toiseach ach bha tòrr nas fheàrr aig a' cheann thall gur ann mar sin a bha. Cha dèan math dhut a bhith ro dhiùid anns an t-suidheachadh sin. Cha dèan. Eil fhios agad, no ro shàmhach. Faodaidh tu, fhios agad, tha mi cinnteach, do chaba a chumail dùinte agus beagan eagal a bhith ort son a' chiad sheachdain no rudeigin mar sin. Aye. Ach thig e chun na h-ìre agus gum feum thu feuchainn. Sin e, agus bha tè eile, bha sinn a' fuireach ann an, well, an sgoil anns an robh mise a' teagasg, chleachd gur e sgoil far an robh clann na sgìre a' tighinn a-steach 's a' fuireach tron t-seachdain, agus bha fhathast, bha mu leth dusan nighean bho bailtean a-muigh air an tuath, bhiodh iadsan a' fuireach ann tron t-seachdain. Ach 's ann dhan an sgoil eile a bha iad a' dol. Agus, ach bha àiteachan fuirich ann dha luchd-teagaisg agus 's ann an Inbhir Nis, bha mise is bha Blàthnaid ann agus bha feadhainn eile, bha teagasg ann an sgoil eile shuas an staidhre, agus mar sin, air an deireadh-sheachdain, bha an àite mòr falamh, bha sin, bha sinn ann, bha mise ann an aon cheann agus bha an tè eile aig ceann eile, trang 's fada dorch, agus an dithis eile shuas an staidhre, agus, ach leis sin, cha robh mòran Beurla aig duine dhen an dithis eile a bharrachd, agus dh'fheumadh sinn Fraingis a bhruidhinn agus bha, aye, chòrd e rium. Dha-rìribh, math dha-rìribh. Agus an uair sin chaidh thu air ais a Ghlaschu son a' cheathramh bliadhna a dhèanamh, an e ceart? Son an treas agus a' cheathramh. Son an treas agus a' cheathramh bliadhna. Ò, son air an dàrna bliadhna chaidh thu dhan an Fhraing. Air deireadh an dàrna bliadhna, eadar an dàrna bliadhna 's a' cheathramh, agus an treas bliadhna. Ah, ceart. Agus ciamar a chòrd Glaschu riut nuair a bha thu ann, ma-thà? Math dha-rìribh. Math dha-rìribh. Tuigidh tu, a' fàs suas ann an Leòdhas, bha mi, chòrd Glaschu rium air sgàth 's nach aithnicheadh duine mi an toiseach. Is gu h-àraid le sloinneadh mar an sloinneadh agamsa. Is cha b' urrainn dhòmhsa a chur a chreids gur e cuideigin eile a rinn e. Gur ann air cuideigin eile a bha iad a' bruidhinn. Fiù 's le mo bhràithrean, bha triùir aca ann, dh'fhaodadh gun robh iad ceàrr a thaobh cò fear aca a bh' ann, ach cha robh ach an aon nighean leis an sloinneadh. Agus, ach feumaidh mi ràdh, às dèidh dhomh, bha mi, rinn mi a' chiad còig bliadhnaichean mar sin, agus an uair sin rinn mi bliadhna ann an Cnoc Iòrdain airson, bha mi teacher, rinn mi an Àrd-Mhìntean anns a' bhliadhna a bha sin. Is bidh eile a bha mi a' dèanamh nach b' e teacher àrd-sgoil a bha mi a' dèanamh. Agus sheall mi dhan an Ann an Gàidhlig, ann an Fraingis? Gàidhlig agus Fraingis. Ò, an dà chuid. An dà chuid, agus an uair sin sheall mi dhan an oilthigh airson ceum oileachd a dhèanamh, agus bha mi dhà no trì bliadhnaichean às dèidh sin ag obair ann an Glaschu. Agus an uair sin às dèidh ùine dh'fhàs mi sgìth dheth, feumaidh mi ràdh, agus 's ann a bha mi ag ionndrainn nach robh daoine air an robh mi eòlach timcheall orm. Is tha mi a' smaoineachadh, bha an rud a bha air a bhith math aig an toiseach. Bha fadachd orm, tha mi a' smaoineachadh gur e an rud a rinn an Àrd-Mhìntean, gun robh mi ag iarraidh a-mach às, 's e, bha samhradh fìor, fìor mhath ann. Agus bha mi a' smaoineachadh gun robh mi nam aonar aig an taigh. Dh'fhaodainn a bhith a' dol sìos gun a' chladach, a-mach cuairt air a' mhòinteach, agus chan ann sìos dìreach gu na tràighean, ach tha, anns a h-uile baile tha àiteachan ann far nach eil ach muinntir an àite, air nach eil ach muinntir an àite fhèin eòlach, is gheibheadh tu, agus ann an Glaschu bhiodh agam ri bhith a' coiseachd co-dhiù dìth air dhìth mus ruiginn pàirc a bhiodh loma-làn le daoine eile. Agus bha mi dìreach a' faireachdainn nach, sgìth dhen a' bhaile mhòr. Agus tha mi a' smaoineachadh cuideachd nuair a tha thu a' tòiseachadh ag obair tron an t-seachdain, an rud a bha uabhasach torraigeach nuair a chaidh mi sìos an toiseach, 's e na bùithtean mòra agus nuair nach urrainn dhut a dhol gu na bùithtean ach Disathairne ann an Glaschu. Chan eil, Chan eil toileachas sam bith ann, agus bha mi, so, well, bha mi ceannach rudan, a-rithist, cha robh, chan ann air-loidhne idir ach aig catalogue. Agus bha, cò tha mi a' dèanamh seo aig an taigh? Is tha mi, carson, agus nuair a thàinig an obair ann an Colaisde Chaisteal an Àird, bha mi dìreach, bha mi deiseil airson tighinn dhachaigh agus sin, bha na bliadhnaichean sa bhaile mhòr, bha iad math, bha iad math mun deidhinn, ach bha mi ro thoilichte. Seadh. An cothrom ann teicheadh às. Math dha-rìribh, thàinig thu dhan a' chaisteal ma-thà, thòisich thu a' teagasg anns a' chaisteal. Cuin a bha sin ann, cuin a thàinig thu air ais? Ann an 1999. 99, glè mhath, aha. Agus, aye, bha mi air a bhith a' feuchainn ri obair ann an Oilthigh fhaighinn son treis ron a sin, bha mi air a bhith ag obair anns na meadhanan. Bha mi ag obair air Machair, mar eisimpleir, an toiseach dìreach a' cumail sùil air a' chòmhradh, is e, an robh daoine a' cumail, chan e an robh iad a' cumail ris an script ach ma bha iad ga atharrachadh gun robh iad a' cumail ris an atharrachadh a rinn iad, bha sin ann cuideachd. Agus an uair sin, bho sin bha mi ag eadar-theangachadh, 's ann aig an àm sin bha iad, an toiseach bha iad a' sgrìobhadh na sgriobtaichean anns a' Bheurla. An uair sin, nuair a thòisich iad gun robh iad gu bhith air sgrìobhadh anns a' Ghàidhlig bho thùs, bha mi an sàs an sin agus mu dheireadh mar dheasaiche sgriobtaichean, agus bha mi a' dèanamh, an uair sin, bha mi a' dol eadar Machair agus STV agus Eòrpa agus a' BBC a' dèanamh na fo-thiotalan air Eòrpa. Sin a bha, Ceart. Agus an uair sin obair rannsachaidh, agus mu dheireadh son taobh rèidio agus taobh na Beurla bha prògram aig Lesley Riddoch a bha a' dol a-mach bho Dhiluain gu Dihaoine, is bha mi ag obair mar neach-rannsachaidh air sin. Agus cha mhòr nach robh mi air dìreach leigeil seachad a' bheachd, 's e, tilleadh gu obair thaobh foghlaim nuair a thàinig an obair a tha seo anns a' Chaisteal an Àird agus a-rithist dh'èist mi ri mo mhàthair, thuirt i rium, siuthad feuch, siuthad feuch air a shon co-dhiù, 's e, chan e, agus gu fortanach fhuair mi an obair agus bha do mhàthair ceart a-rithist. Bha i ceart a-rithist. Bu chòir dhomh a bhith air ionnsachadh gu seo. Well, nach eil.